Naimbag nga agsapayo kakabsat. Nalamis kaya nabindisyonan nga agsapa tunggal may sa kada kayo. Adatay ti panoon iti panagpapanateng marikna tayo matisuy-suy iti lamiis iti dayti nga bulan hingga na January kan February. Kaaro dagiti kakadwa tayo nga dagiti lugar ti abay-abay ti nasyon tayo nga tsimpo iti panagisno kat maipuypuyot iti lamis ti isno diti Pinas. Idandanon mi iti kablaw kada kayo kakapsat tita sabali nga lugar. Nga po Diyos ti mga iwan kada kayo iti daytoy nga managbaliw man ti panahon ken uray ti ublayo dita kastamat kada kayo diti kabanbantayan ti Benguet, kabanbantayan ti Cordillera, iti kapatagan ti Ilocan dagiti Ilocandia, kastamat iti lugar ti Visayas ken iti Mindanao gana iti daduma nga lugar pas iti lintiro nga lubong agdengdengeg. Idandanon ko iti nadisyan nga itinagan ni Apo Jesus itad ko ti kablaw kada kayo nga naimbag nga agsapa magaputi kabanbantayan tayo diti bagyo. Iti na iti nga agsapa kat pagtutungtungan tayo may panggap iti church. Adu dagiti salutsun nga naurnong iti napalpalabas nga kahit ko nga sumbatan ken kahit ko nga talantanan. Umuda nga naibarsaken naidamag kanyak tinapalabas ket iti libro iti Roma 16 verse 16. Kung natin kapsat, apay gusto ka di iti Roma 16:16 nga dayta nga bersikulo kat ibagbagahan na ka di dayta no anya itinagan iti pudpud nga church. Kahit kung basahan kada kayo iti Roma 16:16. Greet one another with a holy kiss. The churches of Christ greet you. Na-mention pastor di churches of Christ, Iglesia ni Cristo. So isu iti pudpudno nga church nga ada di Bible. Tinagan niyo awan ti Bible. Baptist, Assembly of God, born again. Awan mo data di churches nga binangon Apostol Pablo kung nagiti apostol. Umanay ka di jay nga batayan nga iti maysa nga church babaan ginagan na lang kat pudpudno. Ano nagipiki nga malaklako kon magatgatang nga naitatak ti brand nga Nike, Adidas, ken dagitatak Milo nga nalakalang nga itatak kanyada gempiki matgayam. Iti Roma 16 verse 16 daytoy ti bersikulo nga ibagbagana iti kablaw kadag iti kakabsat iti Roma nga agtultuloy nga agdaydayaw ti Dios. No kitaan nyo iti verse 1 hinggan iti verse 27, makita nyo iti komendasyon, panangapresyar, panangilatang ni Apostol Pablo iti palalo nga panangapresyar na kadag iti aming nga nakatkadwa na iti trabaho ti Dios. Pagdanon di 16, indanon na iti panagkablao kadag iti kakabsat di Roma. Magapu dagiti daduma nga churches nga nabangon nga nang amungan ni adagayam dagiti kakabsat tayo nga church di Roma nga nabangon. Agyaman tayo, pakidanon iti kablaw kanya da Apostol Pablo. Haan nga bersikulo na ito nga ibagbaganan o anya itinagan iti pudpudong nga church. Bersikulo na ito nga ibagbaganan ti kablaaw dagiti anak ti Dios ti daduma nga lugar nga nang-ammo nga ada dagiti anak ti Dios nga nabangon iti Roma. Isu nga haan yung nga mabalin haan kan mistik nga usaran na iti bersikulo nga ibagay iti maysa nga grupo. Kita nyo ada jinagan mi di Biblia, da kami lang ti pudpudno. Dakkel nga kamali diay. So di jay ti umuna. Napatag-unay iti church. Tanong ko na tayo nga ti church, haan tayo nga sarsaritaan jay building or the structure. Ijay matlang Roma chapter 16 verse 5 kuna na, likewise greet the church that is in their house. Kastamat pakidandanon man iti kablaaw kadag iti iglesia nga ada jay uneg iti balay dayti pagururnungan nyo. Kayat nga sawan ti iglesia nga kunatayo ket dagitoy iti tao nga inmawat iti maysa nga lokal, maysa nga lugar nga inmawat kini Kristo nga manubot ken mangisalakan da. Nakalpasangin mawat ka ni Kristo Jesus, nagsapatada iti apo nga surutan da ni apo Diyos babaan iti panakabaw ti sarda iti danong. Isuti kong kunada nga, grupo ti tao dagit na urnong nga tao ngayon mawat nga agur urnong ti balay.
Handa nga ibagbaga nga da iti lokal dalangurdon iti dakkel nga balay, ada pa man ti maysa nga balay di uneg ti balay na. Haan nga diay. Di church nga kung kunan nato kat sarsaritaan na dagiti grupo iti tao na maawat kini Kristo Jesus nga adjay nga gurunong iti Roma iti maysa kan dagiti host iti trabaho diay. So di tao ti sarsaritaan tayo nga church. So ano kun ti Biblia nga church haan nga di building no di ket di grupo. Di tao nga inmay nga gurunong nga inmawat kan nagsapata baban ti panakabautisar. Isu de iso nga anya nga tiawag tayo di building, tiawag tayo dagay kapilya paggimungan. Alright? Number 2. Number 2, may panggap iti bautisar. Apay pastor, damagak man, apay mabalin aya nga maulit-ulit ak nga mabautisar. Nabautisar mo tan dita Pilipinas, nam dito abroad, ada diti simbaan nga daytoy nga masapul kanumanan nga agpabautisar gusto ka dijay. Iti Acts chapter 2 verse 41 dito di first nga panaka ikasaba iti ebanghelyo agrugi di chimpu nga nagrugin iti nagsubli dagiti disipulo ni Kristo nga mangituloy iti trabaho na kalpasan nga nagsubli suna di langit. Ti mensahe kunan ni Apostol Pedro, then they that gladly received his word were baptized. Kadag iti kalpasan nga nag-awat iti ebanghelyo anya nga Saudi ay isu iti sao iti ebanghelyo nga ni Kristo ket jay narami na jay krus ti Kalbaryo ket umanay manakabalin ken perpekto jay nga makaisalakan. Kalpasan nga inawat na jay mensahe nga de kun ti sao ti Apo, they were baptized. Kahit na nga sawan dito iti baptism nga dito kat malpas nga inmawat ni iti maysa nga tao kani Kristo Jesus. Daytoy iti batang na iti bautisar. Daytoy iti wagas tapno iti maysa nga tao ngay ket may membro isuna iti church iti Apo. Isu nga kunana ijay tuloy na ijay 41, and the same day there were added unto them about 3,000 souls. It is a way to be added. Maysa, dito iti dalan ni Apo. Dito iti dalan ni Apo nga iti maysa nga tao kat may ngayon o may membro isuna iti maysa nga local church. Nga iti bautisan nga diay iladladawan na nga sika ket inawat mo ni Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan mo. Isu nga nukit kitaan nyo di verse 38 kunani Pedro nagkasabay suna repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Itinapalabas nga tungtungan tayo. Dahito iti maysa nga controversial nga verse. Nga nuhaan mo nga tuntunan, kanhaan mo nga kitaan di original nga Greek nga language. Matinag ka ti mystic nga interpretasyon. Isung ada dagida dumang nga simbahan, kunada kitaan pastor, agbabawi kan masapol agpabautisar. Tapno may salakan ka nga kompleto. In-explain ko dahito iti manungan na nga records ko. Kunana ijay 38, kunak kada kayo, ijay original nga Bible, ada iti maysa nga mistake, maysa lang dito nga sao. Nga mahaan nga usto dito, awan dito ijay original Greek Bible. Anya day nga sao, ijay word nga for. Maysa lang di nga sao, kasla awan ti importansya na. Ngam kada tayo nga agad-adal, no stadium, no for diay, kasla rumrumwar, nga ti panagbabawi ken panagbautisar isu iti pagapuan ti panakasalakan. Ti original Bible dijay awan je word nga for. Je original nga Greek Bible ket is tinaisurat EIS. Nga kayat na nga sawan repent and be baptized for ako nato nga repent and be baptized as the evidence that your sins have been forgiven. Ti ebidensya nga putpudno nga nagbabawi ka iti basol mo, nga napakawan ka ti basol mo, ipakitam ti publiko babaan ti panakabautisar.
Ti panakaisalakan kat umanay ti panagbabawi. Na masapul panaknakam dayta panagbabawi mga dayta kat dimang panaknak nga talaga nga nagbabawi ka ti basol mo kat isu di panakabautisar. Dayto ti iladladawan ti bautisar. Iladladawan na nga sikakat inmawat ka kini Kristi Jesus nga manubot kan mangisalakan mo. Inmawat ka kini Jesus nga tinalak mo nga di nalpas nga trabaho na di krus ti Kalbaryo kat perpekto umanay manakabalin nga mangisalakan iti maisa nga tao. Dijay ti isang sango na kan ibagbaga na rito. Tata, sino ti mabautisaran? Dagitiin mawat iti ebanghelyo nga pudpudno nga nagbabawi ken nagtalak iti naramid ni Kristo Jesus. Kasatno nga ino iti maysa nga tao ket haan nga nagbabawi suna kasla dagiti bibis. Den haan nga valid iti sangwanan iti Dios ti bautisarda. Kat nang asawan, han nga valid? Wen, han nga valid isang mananda. Iti government tayo, adaman ti birth certificate, nga kung natin baptismal certificate, nga supporting documents, kat akseptaran da, and the government acknowledges diay, nang ti sangwanan iti Dios, haan nga valid dijay nga panakabautisar. Tati dapat nga mabautisaran, kat dagiti nakaawat, dagiti putpudno nga nagbabawi, haan nga ninanang kan tatang mo tinagdesisyon para kanyam. Sika tinakaawat, naluktan ti puso kon panunot mo, linuktan iti Dios nga maawatam ti ebanghelyo. May kadua, kasatnungay no nabautisaran na kayong pastor, idi imo na. Lam later on, kat hangko gayam nga naawatan. Hangko pa gayam nga putpudno nga inawat ni Yesu Kristo. Kahit nangasawan, iti church nga nakabautisaram, ingayon da ka nga membruda, ng ti sangwanan iti Dios, haan nga valid. Awan ti iladladawan na di bautisar mo, ijay chimpo nga naingayon ka kanabautisaran ka iti maysa nga local church. Kahit na nga sawan, awan kapapanan na dijay. You go, dijay pastor, you katungtong mo isuna, katagbalin ka nga honest. Hangko gayang mapudpudno nga inawat ni Kristo Jesus ijay. Kunak no naawatak, tatak lang gayang nga naawatan. Pastor, kahit kung agparibaptize tata, nga kahit kung panaknakan, nga tata naawatak, kanday ti bautisar ko nga rito kat iladladawan na, nga pudpudno, ngayon mawatak ni Kristo Jesus. Jay first kat hangko gayang pay nga naawatan, isung awan ti iladladawan na. You need to be rebaptized. Nalawag day, tati valid nga baptism kat masapul nangagna, masapul na awatan na kan inakbabawi isu na itibiyag na isu nga kasya iti kastayo. Kunam pastor adamat gamin adat kami abroad dati church nga na ito kat iman mandar na kada kami kan i-require na da kami nagpabautisar inawat mi mat ni Kristo Jesus jay nabautisaran kami mat ni church jay nam kunada agpabautisar kami man ni jay. Di proper nga term nga dapat nga ikastatay kat transfer of membership. Transfer iti membership. Pipyapay diay. Pipyapay diay. Nam adagamin ti daduma nga makit-kita kan rumrumar nga kayat dagamin nga umalis tayo ijayan na tadye tithes in offering da. Di offering tayo. Kinagpaisuan na dito yung agsagsaga para iti churches diti Pinas. Tawan pimanan iti tithes nga maitod dagiti membruda nga karakararagan da nga maka-abroad da no pagdanon di abroad ada dagiti churches nga kung kunada di 20 tithes yu han nga di Pinas tayo iti pagserserbisan yu haan nga magbalin katungtong yu dagita pastor di taruhar pudpud nung nabautisaran na kanya mawatak ni Kristo kat nabautisaran na ti maysa nga church no dito man nagatatindara ti panunot ko kat hanakmat nga bumayag dito nga lifetime nga dito yak agbalinak lang siguro nga attender or siguro kunam nga agatindarak lang dito for the church no others no need for me nga agpa baptize manan nga transfer ko dagiti tithes ko dito iti church bagayo kanyada takakaasi dagiti churches tayo diti Pinas nakalpasan nga din mawat kayo ti request nga ikararagan da kayo katawan kayo matan nga makamat nga mangsuportar kanyada piman mat nga isuda iti nang bakbakla iti dadagsan nyo di ada kayo diti Pinas. So it is just a transfership of membership. No bibiro kung dati kita churches dita abroad kat kwarta. Agitot kayo lang man siguro. Namhan nyo nga itod aming nga tithes yu dita. Lagi po nyo tinagapuan nyo nga church. Nalawag di ay. So kasi iti sumbat ko may panggap di ay. Itata.
Pastor, anya iti pudpudno nga marka iti church. Agbibirwa ka iti church nga pakaitindarak. Anya iti church nga pagbatayak nga papanak nga pakiurnungan. Nagadumot ng gamin ti kapilya dito pag-urnungan ng anya ti batayan. Kanuan patay nuhan nga itinagan iti church. Anya nga ti pagbatayak no anya ti pagatindarak nga church. Iti 2 Corinthians chapter 11 verse 3 and 4. Inlatag ni Apostol Pablo iti dadagsen na kadagiti Korinto. Kadagiti paso nga mga kasaba nga mangidandanon iti sabali nga Jesus, sabali nga Ebanghelyo ket sabali nga Espiritu. Nga daytoy ti batayan tayo, no ay na iti pakiatindaran tayo nga maysa nga church nga diay. Haan nga masapon nga tikit-kitan tayo ket jaynagan. No iti maysa nga church ket ustuman itinagan na, usigen nyo isuda. Hangaga pusta ada tinagan ni Jesus de kat mabalinan. Ada tinagan ni God kat mabalinan. Kuna na Apostol Pablo, usigen nyo ti amin nga pakaurnungan nyo kat kitaan nyo no pudpudno dagiyay. Iti pagbatayan nyo kuna na 2 Corinthians 11, kitaan nyo no ikaskasabada ti sabali nga Jesus. Verse 3. So kuna ni Pablo, madanagan na kada kayo, tajibanog ko nga nagkaskasaba kada kayo kat agbalin lang awan iti sirsirbina gapusti pa nakaalilaw yu iti demonyo. Madanagan na kada kayo nga adati umay kat agkasaba ti sabali nga espiritu. Sapay kumatan adati umay nga kasabatahan nyo ngay palubos. Naayat kayo unay nga iwilwilwilwil kami suda nung nadati agkasaba kada kayo ti sabali nga Jesus. Sabali nga Ebanghelyo kung sabali nga Espiritu, haan mat nga isuting kasabami kada kayo, haan nyo nga patpat yun, isudahan kayo nga mamatmati kanyada. Dijay ti talo nga basaran na Apostol Pablo, no iti maysa nga tao, maysa nga kapilya, maysa nga church, kat mangitad, kan marka daytoy nga pudpudno dayta, nga mabalin kayo kan iti pamilya nga pagatindaran. Ikas kasabada ka di iti pudpudno nga Jesus, ikas kasabada ka di iti pudpudno nga Ebanghelyo. Ikas kasabada ka di iti pudpudno agpapayturay da ka di iti pudpudno nga Espiritu. Anya tikat nga asawan. Dayta ka di nga church kat pati na nga ni Jesucristo kat Dios nga nagbalin nga tao. Nga equal ka ni Dios Ama. Wow, dayta may isa nga church nga dayta kat inagnaga na tinaga ni Jesucristo namhan nga patyon diay. Hanyo nga patpatyon dayta nga church. Hangkay nga mapan di nga church. Dayta ka di nga church kat ikas kasabana nga ni Jesucristo di panakatay, panakaikali, kan panagungat kat perpekto, manakabalin kan umanay di nga sakripisyo nga awan ti masapul nga ingayon mo. No kunadang haan masapul ngayon na mitrabaho magsimsimba ka masapul dagiti natnatay, masapul dagiti santos, masapul dagiti Maria, masapul iti kastoy, masapul iti aramidem ti seremonya ti kastoy, masapul ag pabautisal ka, masapul ag pamembro ka ti church. Haan nga Ebanghelyo diay sabali nga Ebanghelyo ti kaskasabana, haan nyo nga patpatyen diay. Haan kay nga mapmapan di nga church. Kasatno nga dati Espiritu ti Dios, kasatno may makita nga isuda kat agpapayturay dati Espiritu ti Dios. Dahito ka di nga simbahan, kat nangato ka diti panang irespeto dati sa uwi ti apo nga ipalubos da nga ti membro da kat basahan da ti Biblia da, ipalubos da ka di iti kongregasyon da nga tulungan da isuda no kasatno nga ag-study da ti Biblia tapnunan anay ka nabakad da nga agadal nga mangitakder ka nagadal pa iti sa ti Dios. Iti biyag da ka di iti church ka di kat iturturayan iti sa ti Dios haan nga ti sino man nga tao dayta nga madaydayaw nga tao ti mangtengtengal kanyada no tao ti mangtengtengal kanyada kan ibawal dati sa ti Dios nga tenggelan iti tao haan nga pudpudno nga church ni Apo diay uri ag kinargaan da tinagan ni Kristo kan ni Apo Dios awan ti Espiritu iti Dios kanyada makitam ka di ti panagbalbaliw ti biyag da. Baka mo sigarilyo da, inom da, nagnagan da ti Apo Dios, pagka malpas ti misa, sigarilyo dita, arak dita. Awan mo ti biyag da. Haan nga pudpudno nga dati Santo Espiritu kanya da. Kapsat, dagito itikat ko nga issue, nga talantanan, nga sapay kumatanang ito iti panakalawlawag kada kayo. Ya Apo Dios ti mga itod pa iti panakaamu kada tayo. Nangruna iti pakay ngayon tayo ti church. Manan. Haan nga makaisalakan iti church. Iti church, iti batang iti church kat mangiturong iti tao no sino iti mangisalakan. Kansulwan na, dahito nga tao nga nunalpas nga
insuro na no sino ti mangisalakan nga ni Hesus Kristo Jesus lang awan da duman malpasan kat maingayon kumaday iti nga tao nga inmawat iti maysa nga church tapno umulunag ti panakawat. Nanuawan iti church nga pagurnungan talaga nga dayo kararagyo kani Apo kadati umay di taiyan nyo nga mangidanon iti pudpudno nga mensahe. Dahito iti daw-dawat ng kararag ko iti Diyos. Nga kalpasan na iti nga pandemya, nawaya iti amin. Makairugi iti adunga churches. Nga pag-urnungan tayo. Nga kakadwa tayo. Nga maidanon di talog lugaryo. Ikararagan nyo di ay kakapsat. Madan kapsat. Dinmanon ti oras at idog ti tungtungan tayo. Di apo Diyos ti mang bendisyon. Di apo Diyos ti mang idalan mga iwan. Kara kayo tunggal may sa karkaro ti dahi nga panaglamis ti panawan. God bless. Dahito'y adipan ti Apo. Nga dangdangan nyo, siyak ni Preacher Williamson nga dikman. Dito kabanbantayan ti Bagyo. Ipukpukaw, kanikapkablaw ko kada kayo. Tinaimbag. Nga aldaw. Naimbag nga panawan. Kanito dahito okasyon iti Disyembre. Maraydayaw ni Apo Jesus. Nga isuna, iti kapapanan. Iti daytoy nga okasyon. God bless.